بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، أي أبتدئ بكل اسم لله تعالى، لأن لفظ اسم مفرد مضاف فيعم جميع الأسماء الحسنى. الله هو المألوه المعبود المستحق لإفراده بالعبادة لما اتصف به من صفات الألوهية، وهي صفات الكمال. الرحمن الرحيم اسمان دالان على أنه تعالى ذو الرحمة الواسعة العظيمة التي وسعت كل شيء وعمت كل حي، وكتبها للمتقين المتبعين لأنبيائه ورسله، فهؤلاء لهم الرحمة المطلقة، ومن عداهم فله نصيب منها. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل من الجبال ففهم ما فيه من وعد ووعيد لأبصرته على قوته وشدة صلابته وضخامته، خاضعا ذليلا متشققا من خشية الله تعالى. القرآن الكريم تلاوة فضيلة الشيخ محمد جبريل. تفسير معاني الآيات القرآنية باللغة الفرنسية. Interprétation du sens des versets coraniques en français. سورة الشعراء، وهي سورة مكية، وعدد آياتها 227 آية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذب أصحاب الأيكة المرسلين. Sora Ash-Shuara. Guz, 19. Les poètes. Je cherche refuge auprès d'Allah contre le maudit Satan. Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Les gens d'Alaïka traitèrent de menteurs les messagers. إذ قال لهم شعيب ألا تتقون. Lorsque Souaïb leur dit « Ne craindrez-vous pas Allah ?» إني لكم رسول أمين. Je suis pour vous un messager digne de confiance. فاتقوا الله وأطيعون. Craignez Allah donc et obéissez-moi. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. Et je ne vous demande pas de salaire pour cela, mon salaire n'incombe qu'au Seigneur de l'univers. أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين. Donnez la pleine mesure et n'en faites rien perdre aux gens. وزنوا بالقسطاس المستقيم. Et pesez avec une balance exacte. ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Ne donnez pas aux gens moins que leur dû et ne commettez pas de désordre et de corruption sur terre.
واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين Et craignez celui qui vous a créé, vous et les anciennes générations. قالوا إنما أنت من المسحرين Ils dirent, tu es certes du nombre des ensorcelés. وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين Tu n'es qu'un homme comme nous, et vraiment nous pensons que tu es du nombre des menteurs. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين Fais donc tomber sur nous des morceaux du ciel si tu es du nombre des véridiques. قال ربي أعلم بما تعملون Il dit, mon Seigneur sait mieux ce que vous faites. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم Mais ils le traitèrent de menteur, alors le châtiment du jour de l'ombre les saisit, ce fut le châtiment d'un jour terrible. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين Voilà bien là un prodige, cependant la plupart d'entre eux ne croient pas. وإن ربك لهو العزيز الرحيم Et ton Seigneur, c'est en vérité lui le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux. وإنه لتنزيل رب العالمين Ce Coran-ci, c'est le Seigneur de l'univers qui l'a fait descendre, نزل به الروح الأمين et l'Esprit fidèle est descendu avec cela, على قلبك لتكون من المنذرين sur ton cœur pour que tu sois du nombre des avertisseurs, بلسان عربي مبين en une langue arabe très claire. وإنه لفي زبر الأولين Et ceci était déjà mentionné dans les écrits des anciens envoyés. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل N'est-ce pas pour eux un signe que les savants des enfants d'Israël le sachent? ولو نزلناه على بعض الأعجمين Si nous l'avions fait descendre sur quelqu'un des noms arabes, فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين et que celui-ci le leur eût récité, ils n'y auraient pas cru. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين Ainsi l'avons-nous fait pénétrer, le doute, dans les cœurs des criminels, لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم mais ils ne croiront pas au Coran, pas avant de voir le châtiment douloureux,
فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون qui viendra sur eux soudain sans qu'ils s'en rendent compte. فيقولوا هل نحن منظرون Alors ils diront, est-ce qu'on va nous donner du répit? أفبعذابنا يستعجلون Est-ce qu'ils cherchent à hâter notre châtiment? أفرأيت إن متعناهم سنين Vois-tu, si nous leur permettions de jouir des années durant, ثم جاءهم ما كانوا يوعدون et qu'ensuite leur arrivent ceux dont on les menaçait, ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون les jouissances qu'on leur a permises ne leur serviraient à rien. وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون Et nous ne faisons pas périr de cité avant qu'elle n'ait eu des avertisseurs, ذكرى وما كنا ظالمين à titre de rappel, et nous ne sommes pas injustes. وما تنزلت به الشياطين Et ce ne sont point les diables qui sont descendus avec ceci, le Coran, وما ينبغي لهم وما يستطيعون cela ne leur convient pas et ils n'auraient pu le faire. إنهم عن السمع لمعزولون Car ils sont écartés de toute écoute du message divin. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين N'invoque donc pas une autre divinité avec Allah, sinon tu seras du nombre des châtiés. وأنذر عشيرتك الأقربين Et avertis les gens qui te sont les plus proches. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين Et abaisse ton aile, sois bienveillant pour les croyants qui te suivent. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون Mais s'ils te désobéissent, dis-leur, moi je désavoue ce que vous faites. وتوكل على العزيز الرحيم Et place ta confiance dans le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux, الذي يراك حين تقوم qui te voit quand tu te lèves, وتقلبك في الساجدين et voit tes gestes parmi ceux qui se prosternent. إنه هو السميع العليم C'est lui vraiment l'audient, l'omniscient. هل أنبئكم على من تنزل الشياطين Vous apprendrai-je sur qui les diables descendent? تنزل على كل أفاك أثيم
Ils descendent sur tout calomniateur, pécheur. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. Ils tendent l'oreille, cependant la plupart d'entre eux sont menteurs. والشعراء يتبعهم الغاوون. Et quant aux poètes, ce sont les égarés qui les suivent. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون. Ne vois-tu pas qu'ils divaguent dans chaque vallée, وأنهم يقولون ما لا يفعلون. et qu'ils disent ce qu'ils ne font pas? إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. À part ceux qui croient et font de bonnes œuvres, qui invoquent souvent le nom d'Allah et se défendent contre les torts qu'on leur a faits, les injustes verront bientôt le revirement qu'ils éprouveront.